Selamat betemu baru kitai bala peninga ba ruai Kumang Channel. Nyadi penatai aku baka selama, aku tu deka mai ke kitai tampung jerita dendam. Ba tusun kepenudi. Tang sebedau nya, aram kitai sama bela mending ke dulu video intro ari ruai Kumang Channel. Tau diambi nyadi ke lalau enggau singkang kaki bejalai laban dunya ukai semina diuan mensia enggau jelu tang antu mega. Dendam semina padam lebuh seput sida ti bekaul enggau dendam nya sama bela padam. Ba batang pun kayu ke umbas iya pun mesai ba luar laman rumah Tuan Paul. Udin ngelalai kediri ari dipeda orang. Mata iya ngemataka Alex, Ryan enggau Tuan Paul bediri enda jauh ari pangan diri. Iya nemu nama utai ti benung nyadi. Semina sengaja iya enda betagang. Ba runding Udin, awakka semua dendam tebalas enggau pemarai Tuan Paul. Tang keni enggau Alex? Agi idup kini Alex nyema semua dendam udah tebalas tauka lesap baka ujan ba tumu malam tadi. Bekeni ga enggau Ryan? Bemacham-macham meh tanya ngansak ba runding Udin. Tuan Paul ngasai kediri nyadi orang kepenudi deka dibunuh Alex. Besedia deka ngelarika diri meh tudah. Iya ulih ngasai ke Alex nya ukai mensia baka iya. Ari mata Alex ti mirah chechinang baka igi saga udah chukup ngasuh iya nemu mekeni nasib iya nyema enda dulu ngelarika diri. Iya lapa dik Tuan Paul? Nama dik ngelala aku enda ngelala aku. Berasai takut lalu ka ngelari kediri pia. Pia ku Alex sambil ngansek sesingkang nuju ngagai Tuan Paul. Siti senjata tajam udah digenggam ba jari iya. Sebarang maya seput Tuan Paul diambis baka iya ke ngabis nyawa jali tadi. Sapa dek tu ke bendar iya? Tau eh saut Tuan Paul. Nama sanggup paut dek enggau Liman? Liman udah parai 20 taun ke suba. Sekali tu bisi bunyi getar takut ba sada nyawa Tuan Paul. Ba dalam runding iya, enda patut semengat Liman datai ngeregau sepengudah ke 20 taun utai ti nyadi. Ryan ti enda jauh ari Tuan Paul enda nguji deka nyelepak randau. Ba ati iya, sigi ngaku Tuan Paul nya endang ukai orang ke manah. Tang taja bekeni sekali pun. Tuan Paul tetap apai iya. Semina kemaya tu iya enda tetemuka jalai keni deka nyelamatka Tuan Paul. Bisi asai ba dalam ati iya deka nguji ngelaban Alex. Tang, maya ingatka semua pemarai bala Tuan Paul ba jari Alex, dia iya ngasaika diri ukai tangkup Alex. Hah, sapa aku? Aku datai ari pengawa dek 20 taun ke udah, Tuan Paul. Dek ngelama tu, dek orang ke pemadu bekuasa. Tang, ba malam tu, malam kepenudi dek meda dunya injau tu. Pia ku Alex, makin ngansek sesemak ngagai Tuan Paul. Pia mega, Tuan Paul surut sesingkang ngenyauh kediri ari Alex. Enda patut meh tu semengat liman. Tuan Paul lalu merening mua Alex dalam-dalam. Tang enda berupai nyengenda dipeda. Ketegal mata iya alah laban perening mata Alex. Betul sangka nuan, Tuan Paul. Aku mih semengat liman. Ku mega datai ari runding Udin. Aku datai ari dendam Udin. Puas ati dek? Enda pechaya dek piak Tuan Paul. Nadai utai ti enda ulih nyadi ba dunya injau tu. Nyau asai kena pechaya Tuan Paul ninga utai ke dipadahka Alex nya. Ba runding iya, enda patut utai baka nya tau nyadi. Pia mega Ryan, asai ke bula utai ti dipadahka orang nya. Enda kala iya ninga rita utai baka nya bisi nyadi ba dunya tu. Enti bisi pen, semina cherita bula ti diayanka orang ba TV. Udin. Kitu deh, pia ku Alex lalu nguing ke perening perening iya ngagai Udin ke benung belalai ba siti pun kayu kena jauh ari sida tiga. Pengingar nyawa Alex nyu ngasuh Udin nyu tegepang ninga. Nai, iya bekeni Alex nemu aku belalai ba pun kayu tu kini. Ka penda, pansut meh Udin mansang belubah nuju ngagai Alex enggau ati ti keketap. Taja iya nemu Alex enda nganu iya, taja iya pen nemu Alex nya datai ari runding iya, datai ari dendam iya mega. Tang, ketegal iya semina mensia ti semina idup ba mua mata aja ba dunya injau tu, Nya kebuah penakut tetap datai besarang ba dalam ati. Kelebih agi maya iya ninga Alex madah kediri mega datai ari semengat liman. Nya ti ngujungka singkang kaki iya berasai enda berat. Udin nyau tekenyit Ryan meda pemansut Udin ari belakang pun kayu. Pia mega Tuan Paul. Enda nyangka Udin tau te bisi dia. Lebuh meda mua Udin, chukup nesal ati Tuan Paul laban enda munuh Udin 20 taun ke suba. Enti aku tu nemu utai ti nyadi malam tu baka tu, nyau ga aku munuh dek suba, pia ko dalam ati Tuan Paul. Diatu kitai bekenang ke baru pengingat sida ke lawa 20 taun ke udah. Duku ti dipegai Tuan Paul udah sedia digenggam. Udin meseti diapuska ngambika nadai sapa nemu utai ti nyadi sehari tu. Tambah mega Udin ukai sesapa ba menua sida iya kelimpah ari siku orang ti timpang pendiau. Pengelenyau Udin nyangka enda bangat dikemegauka orang. Meda Tuan Paul mansang ngagai iya sambil megai duko, Udin semina ketawa aja. Sambil nya mata iya merening ke dada langit. Terang panjang mata panas tumu pagi. Baka ke ngambat penatai semengat iya. Udin udah sedia nyema nyawa iya ambis ba jari Tuan Paul. Betagang pen nadai guna enti endang udah temu bekeni pengujung iya. Nyamai agi betitihka semengat Liman ti udah dulu pegi. Liman, aku nitihka pejalai dek ba serega wai madik. Enda aku nejuk kedik kediri diri din. Ba dunya tu tua sama merinsa ketegal tua Petara. Tang aku pechaya ba serega ila nasib tua bebida mansi pemerinsa ti diberi ngagai tua ba dunya injau tu. Ai mata labuh naya ngemasihka kuyu Udin maya iya meda siti-siti perengka tubuh bangkai liman diperunsaika Tuan Paul tadi anyut ditabanka ai. Pagi ti terang laban panchar mata panas tadi ngenyit bebalik petang. Ribut enggau kudi mangka tekala nya. Bunyi guntur enggau ngitar nyau besambung-sambung manchau mangka tanah. Niat ba ati Tuan Paul ti ka ngabiska nyawa Udin nyau bebalik baka mua hari. Biau ribut ti ngemalat nya ngematika singkang kaki Tuan Paul. ti baru ka datai ba endur Udin ti ditanjang ba pun kayu. Lain endar gaya hari tu Tuan Paul, pia ko Ranggau baka ke ka bebai pulai. Pia mega Jali nyau ke kasek meda hari ti kudik ngemalat nya. Nangi ba ati iya enggau kengka enggai ke kena pangka ngitar. Tuan Paul lalu merening ngagai Ranggau lalu udah nya ngagai Jali. Ba dalam ati iya pen ngasaika bisi penyelai maya mua hari ti naka iya penerang tadi diatu nyu bebalik kudi. Bah. Bekeni ke enggau mensia siko tu deh? Pia ku Tuan Paul nanya Ranggau enggau Jali. Awek ke dia aja meh iya. Awek ke parai dipangka ngitar. Pia ku Jali lalu beruman tama ngagai kerita. Lalu dititihka Ranggau. Meda dua iko nya udah ngelari kediri tama ngagai kerita, Tuan Paul pun mutuska ati enda nyadi ka munuh udik. Awek ke dik parai dipangka ke ngitar legi pia ku Tuan Paul lalu nitihka Ranggau enggau Jali tama ke kerita. Munyi ngitar manchar mangka ke ba tanah majak nyadi senyadi lalu diumba ke ujan ti ngemangat nya. Kudik ba tumu pagi. Udah nyelamatka nyawa Udin ari ti diapuska Tuan Paul. Terima kasih Petara, pia ku Udin bejaku kediri ba dalam ati sepengudah kerita Tuan Paul nadai dipeda agi. Maya nya, Udin nguji naka ulih ngelepaska diri ari ikat tali sambil besumpah ba dalam ati diri deka bebalas pengawa Tuan Paul enggau bala kaban iya. Nyawa dibalas nyawa. Darah dibayar darah. Pemarai liman mesti dibalas enda ngira bekeni chara. Ujar bangat besereta enggau ribut kudik ti nyadi baka ke nyaut sumpah dalam ati Udin. Nya meh naka kenang ke 20 taun ke udah diatu kitai pulai ngagai utai ke nyadi kemaya hari tu. 20 taun belalu nyau enda berasai aku ulih melaba ati dik sigi nesal laban enda munuh aku suba. Tuchum nyindir tebantai ba mua Udin maya iya udah semak enggau Tuan Paul. Bediri ba sepiak Alex meri pengering semengat ngagai Udin. Tuan Paul mina pepesap aja mata maya ke meda Udin. Pemedis enggau penesal ba dalam ati laban enda munuh Udin suba. Diatu nyau ngemediska iya diri empu. Dalam ati iya, asai ke ka ngereja ke Udin baka ke 20 taun ke suba. Tang diatu, nama meh daya? Meda mata Alex ti bediri ngimbai Udin aja udah chukup ngasuh ati iya takut. Udin, umbas meh nya din. Mayuh deh nyawa diambi dik. Padam ke dendam ba dalam ati dik nya. Beampun meh kitai sama mensia, pia ku Ryan nguji ngelembutka ati Udin. Taja jauh ba dalam ati iya, iya chukup nemu utai, utai ke benama dendam mina ulih padam enti darah dibayar darah sereta nyawa dibalas enggau nyawa. Umbas, nadai jaku nya Ryan. Sagi nyawa apai dik nya enda diapus, sagi nya dendam enda padam. Tauka nyawa dik nyadika ganti. Pia ku Alex lalu bejalai nuju ngagai Tuan Paul. Pia mega lalu dititihka Udin ari belakang. Meda dua iku nya udah nuju ngagai Tuan Paul, ati Ryan nyau makin dedebar. Chara enggau daya udah enda beguna agi kena betagangka Udin enggau Alex. Parai meh aku malam tu. Pia ku anak ati Tuan Paul maya meda Alex udah semak endar enggau iya. Lungga tajam ke ba jari Alex ngelemika semua urat ba tubuh iya. Kaki nyu ngai. Enggai nyadi agi dibai iya nyingkang. Maya nya meh tebantai semua penyai ti udah kala digaga sepemanjai umur idup iya. Maya nyawa udah ba ujung, baru Tuan Paul sedar reti sayau ke nyawa. Tang, semua nya udah laun. Malam ti terang sepengudah ujan tumu tadi, diatu nyau ngenyit bebalik kudi. Enda nyaleh baka gaya mua hari ti nyadi sama baka 20 taun ke suba. Ribut besereta enggau biau balai sebedau leka ujan labuh enggau naka iya pemangat. Diuba ke gitar ti manchau besambung-sambung. Tuan Paul rebah ke tanah mai dosa ti enda ulih disan iya ba sepemanjai umur idup iya. Seput chukup liat padam. Sempama baka enggai ditarit ngagai api neraka. Ryan enda tepansutka seleka jaku meda apai iya ambis seput ba mua iya empu. Asai ba dalam ati nyau bechampur-champur enda nemu ni bagi ke amat nyata diasaika iya malam nya. Ribut enggau kudik enda dipedulika agi jempuk basah laban lekau ai ujan pen enda diasaika iya agi. Malam tu nyadi ke saksi dendam entara Paul enggau Udin udah betemu ba pengujung. Udin semina meda aja Tuan Paul ngabiska seput ba mua iya enggau ati ti chukup lantang. Tebalas meh pemarai liman 20 taun ke udah. Ngarap ke lantang meh nuan ba seruga din madik. Pemarai nuan udah tebalas malam tu. Maya Udin benung bediri nunga bangkai Tuan Paul. Dia deh tubuh Alex nyau bebalik nyadi debu lalu lenyau nitih ke leka ujan. Dendam, siti ari entara seribu leka jaku ti chukup ngenangkutka kitai mensia. Enti orang udah madahka diri bedendam enggau kitai, nya reti iya balas sigi datai ba kitai. Semina kitai meh enda nemu ni kemaya dendam nya bebalas. Dendam nya nyadi ketegal kitai ti dulu ngepun. Nya kebuah mesti ka besedia nerima timbal. Pengujung ba leka jaku dendam semina siti aja. Iya nya nyawa dibalas nyawa sereta darah dibayar darah. Orang tuai suah bepusan. Anang meda orang nya lemi, kitai lalu peneka ati ngemeli sereta ngemediska iya. Tara enda tinduk. Orang ti lemi nya nyema iya malas penyai ti kala digaga kitai. Malas ari iya nyangka enda kala mansa ba runding kitai. Ingat, kitai ngasaika diri besai, ngasaika kitai bekuasa anang sesekali nguji bekenaka ngemediska orang bukai. Nyadi bala peninga udah jauh pejalai kitai. Diatu kitai udah datai ba penyangkai. Terima kasih ngagai bala semua ti seruran enda putus nganti jerita ari ruai tu. Taja kekadang lama diri enda ayat. Sekali agi terima kasih ke sukung ari semua kita ti udah subscribe, like, komen sereta share video ari Ruai Kumai Channel. Anang irau kita wai menyadi, laban aku sigi deka datai baru, baka pengada mata panas, enda bula ke semaya sagi dunya bedau bekalih mengkang baka selama. Enti leka jaku aku bisi enda engkeman didinga, minta ampun ke wai madik, laban penemu aku agi keru baka paku selur rebung, baka purang merekah ujung. Selamat malam serta sambut salam sayau ari aku, Ruai Kumang Channel.